Hi everyone, it's me your math teacher Jel. For today's video, let's discuss about the normal distribution and its properties. So let's define first what is a normal distribution. A normal distribution or Gaussian distribution refers to a probability distribution where the values of a random variable are distributed symmetrically. Kapag sinabi natin symmetrically, yun ay equal or mirror. Okay, so these values are equally distributed on the left and the right side of the central tendency thus a bell shaped curve is formed okay so mas maintindihan natin to guys kapag na-discuss natin yung um, properties ng normal distribution okay um and it has the uh, formula no okay the p of x is equal to 1 all over sigma times the i mean squared of 2 pi and then times e raised to negative uh, quantity x minus mean square all over 2 sigma square. Okay, so eating formula natin. So where uh, this symbol or mu, ang tawag natin dun ay mean, and then ito ay standard deviation or yung sigma na tinatawag natin. And of course, we all know that uh, that the pi has an equivalent of 59 and then for e is equal to 2.71828 okay so why normal distribution is important okay paano ba naging important ito sa statistics okay um, it provides a graphical representation of statistical values that are needed in describing the characteristics of population as well as in making decisions Absolutely napaka-useful nito sa lalo na sa part ng psychology sa education, okay? Okay, let's have an example. Um let's say we have here uh the human um height, no? Okay, so we have short, average height and then we have tall right? Okay, so in this example, the curve represents human measurements, okay? And human can be short, of course, average height, and can be tall, right? So, for example, so, bihira tayo makakita ng uh, short, okay? Or hindi ganong matatangkad, right? So, which means the bell-shaped curve is low. Kaya, nandito sa portion na yan. And, uh, dito naman, average height. So, it's quite common to see that um, a human has an average height and in this region, the bell shape is uh, tall, right? So, mas mataas siya kumpara dito. Okay? And sa this part or this region naman, yung tall naman, uh, it's relatively rare to see someone who is really tall, right? So, the bell shape is low, low pa rin, right? So, mababa pa rin siya. Okay? So, makikita naman natin na normal or normally distributed yung short, average height, and then yung tall dito sa curve natin. Okay? And then, another example. So, what if uh, nag-test tayo? Or, ito yung tinatawag nating test scores. So, let's say, um, ang score na, ang exam natin ay 1 to 15, no? Okay, hindi naman lahat nakakuha ng mataas ng score or high score, right? So, konti lang sila. Okay? So, sa portion na to, yan. And, ganun din, uh, meron tayong nakukuhang mawababang score, right? Okay? Hindi naman lahat nasa matataas sa score. And, kung titignan natin, guys, okay, so, habang papalipit tayo ng papalipit dito, sa center natin, so, kung makikita natin, guys, ito ay mas maraming score na napupunta rito, okay, sa average natin, okay, na tinatawag or yung tinatawag nating uh, mean, okay. So, may mga scores na mabababa at matataas, okay. And as you analyze the histogram, most of the students are in the middle or average scores. So, let's say, di ba sabi ko kanina, 150 yung uh, items natin. So, ang test ay nasa around, let's say, 25 to 30 yung napupunta dito. Okay? So, nandito siya sa middle. Okay? And it follows the normal distribution. Kaya, um, ito yung tinatawag nating normal distribution. Okay? Now, let's discuss the properties of normal distribution. Okay, so, The, dis the distribution curve is bell-shaped. So, kung makikita naman natin, bell-shaped siya, right? Okay. And then, another property. The curve is symmetrical about its center. So, guys, kung kukunin natin yung uh, center dito. Okay. Ayan. Sabi dito, the curve is symmetrical about its center. So, nakuha natin center, guys. Kung, kung makikita natin, mapapansin natin sa left and sa right ay symmetrical or mirror, right? Okay. And the mean, median, and mode coincide at the center. So, nandito yung mean natin. Median and mode ay nasa center. Coincide at the center. Okay. And number four property, The tails of the curve flatten out indefinitely along the horizontal axis, always approaching the axis but never touching it. That is, the curve is asymptotic to the baseline. So, kung makikita naman natin, guys, ito, ayan, yung tail natin, okay, um, ito kapag in natin yung graph natin, yung curve natin, in opposite directions, hindi pa rin sila, um uh, magmi-meet -me nitong baseline natin. Okay? And ito ay then the curve is said to be asymptotic to the baseline. Asymptotic lang siya. Okay, but never touching it. Okay? And the total area under the normal curve is equal to 1 or 100%. So ito ay um 50% or 0.5. So 0.50. So, ganun din dito guys. 0.50 or uh, 50%. Sabi dito, the total area under the normal curve is equal to 1. So, 0.5 plus 0.5 is equal to 1 or 100%. Okay, kaya nga, the curve is symmetrical about its center. So, kapag nahati na yan guys, so, eto ay 50%. So, ganun din sa kabila, 50%. And with a total of 100% or equal to 1. Okay? And we have two factors that the graph of the normal distribution or curve may depend on. Okay? So, the first one is a uh, mean and the second one is standard deviation or SD. So, for mean, the mean of the distribution determines the location of the center of the graph. On a graph changing the mean shifts the entire curve left or right on the x-axis. So meaning guys, kapag mababa 'yung um, mean natin, no? Okay. Or nagsama-sama 'yung mga scores doon sa mabababa, maaring hindi tayo makapag-form ng uh, bell-shaped curve. Okay, maaring ganito 'yung graph natin. Okay? And as opposed to this guys or class Um, kapag naman nagtipon-tipon yung mga scores or matataas yung mga scores dito or marami na ako na matataas sa scores so maaring ganito yung maging graph natin okay? yung curve natin hindi siya magiging uh, perfect uh, bell shape okay? and then another na makakapekto sa normal distribution ng curve natin ay ang SD or standard deviation it determines the height and width of the graph So, dito sabi, large value of SD or standard deviation makes the normal curve short and wide. So, guys, kung makikita natin, ayan, kapag layo-layo yung mga scores natin, ayan. Okay? So, meaning, wide yung, short and wide yung uh, curve natin, no? Okay? And then, kapag naman small value of SD or standard deviation yields a skinnier and taller... Up. Um, the normal curve, okay? So, dito, guys, kung makikita naman natin, ayan, so, meron tayong tinatawag na uh, peakedness or yung peak, no? Okay? So, dito, pinapakita yung gano'ng kapayat na curve ang ma-form natin kasi we have small value of standard deviation. So, ito yung nakaka sa normal distribution natin. Okay? And, of course... Meron tayong tinatawag na standard normal distribution. Okay? So, ano nga ba 'yon? So da dapat yung mean natin ay 0 and yung SD natin ay equal to 1. So, ito yung example ng uh, graph ng ano natin, ng standard normal distribution. Okay? So, kumbaga perfect uh, bell shape siya. Okay, so sa next video, I will discuss the standard normal distribution and empirical rule. Okay, so this is the end of our video. I hope na marin kayo natutunan. Thank you for watching.